Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang Dega khăp ing. Anŭn kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui met wa ah. Kơmơi ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Mơi hrŏm tưh pran jua ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta lĕ kơ tơlơi dŏ kơnăp tap, dŏ lŏn ala, dŏ rŭng răng, dŏ čŏk hia. Anŭn kơmơi grăp mơnit mơi mơđung glaĭ tơlơi video, laih dơ̆ng mơi tui brơi ƀing tơpul wă bruă, tui sem dlăng lŏn ala, laih čư̆ čan, ană Jrai pê, wơ̆t tơlơi đom mơnưh, wơ̆t kơ tơlơi đuaĭ čư̆ čan, đuaĭ pơdih, đuaĭ pơnê, wơ̆t hmua pơdai, Yuan dŏ mă. Anŭn ră anai lĕ ƀing Yuan ñu hơngah pơmă, tui kơnuk kơna Yuan lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu hmâo bruă mă yua sĭ lŏn ala. Anŭn tơlơi sĭ ƀôdah ƀu hmâo sĭ hiư̆m pă brơi ană ƀuôn sang ta pô thâo. Wơ̆t tơ ñu ƀu hmâo. Anŭn ih ƀuh yơh, lŏn ala ană ƀuôn sang Dega lĕ čoh kuar amăng kơphê abih laih. Samơ̆ yua hơget ñu mă, Yuan yua thu trắng trợn tăm yơh. Kơ tơlơi anai. Pơ tơdah ană ƀuôn sang ta pơkơdơ̆ng, lĕ ană ƀuôn sang ta lĕ ñu mă lŏn ala ñu lĕ ta pơkơdơ̆ng tơ ñu. Pơhiăp Yuan chống người thi hành công vụ. Pơ ñu mă lŏn ala ta, ta ƀu thâo ngă kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn Yuan yua mất công bằng người dân với chính quyền. Anŭn cơ hội ană Jrai pê ta hơnai lĕ tơlơi dưi hăng tơlơi găl ta lĕ abih bang bruă brơi ta sut đuaĭ Yuan. Ƀu kiăng dŏ Yuan pơkă. Anŭn tơlơi sut đuaĭ Yuan hiư̆m pă ta ngă. Anŭn brơi rĭm čô ayŏng adơi plơi pla brơi thâo pơñen. Ƀu djơ̆ ta sut ñu hăng phao. Ƀu djơ̆ ta sut ñu hăng tơlŏ hăng gê. Ta sut ñu hăng tơlơi hrăm ar hăng tơlơi gêh găl lŏn ala ta pô. Pô hlơi ñu dưi dŏ, ñu khŏm tui gưt pô phŭn lŏn ala. Pô ƀing hlơi ƀu dưi dŏ, ƀu ngă tui ôh tơlơi phiăn lŏn čar Dega ƀing sut. Brơi dăng Yuan ñu pô blah dăng ñu met wa, pơnah dăng ñu pô. Ta ƀu hmâo kiăng pơnah dăng ñu. Ta gưt kiăng ngă kơ pơnah kơ ñu, pơdjai kơ ñu. Kăp hlŭ tơngan ta dleh hrơi mông ta. Brơi dăng tơ ñu, pơngă dăng tơ ñu. Anŭn ih ƀuh lŏn ala ta anai kơ ƀuôn sang Dega ta kơ anih kơ Dak Lak mơi brơi sem dlăng ƀiă tơlơi video. Hiư̆m pă Dega ta ruă pran jua mơ̆, Yuan ngă mơsĕ anai. Anŭn ƀing brơi dlăng mơ̆. Về đi. Hôm nay bọn mày về nhà tao, sau này bọn mày ra đường soi xe tao chết mẹ tụi mày luôn nha. Mẹ mày buôn bán nha. Về, về, nó chửi về á. Ñu kơ lŏn ană ƀuôn sang ƀu yơh. Anh quay đó. Đây là đất nhà em, em có quyền quay. Ƀu kiăng hiăp, ƀu kiăng čơi, brơi čơi ôh ñu lĕ ƀu yơh. Này, mọi người ơi, mọi người coi này, coi mà coi này. Anai, met wa dlăng yơh anai, Yuan hơdip kơ ta klă anai, lŏn ala ta hiam klă anai, ñu mă tơ ƀu yơh. Quay thì quay không được chửi ñu lĕ ƀu yơh. Thâo mơ̆ ñu hiăp. Lŏn ană ƀuôn sang ta ƀu kiăng pla kơphê lĕ. Ană ƀuôn sang ta ƀu yơh. Ñu đi theo ô tô ñu năm nao pơ anŭn yơh. Lŏn tơ ñu ñu lĕ. Ê, ană ƀuôn sang thâo hơdip ƀu yơh. Ƀu yơh. Lŏn ala ta sang ten lĕ ñu lĕ ƀu yơh. Không, không phải. Vô là kia, ai vô xuống lại tao. Mày không dưới là tao. Mày vô lại tao, tao vô. Tao không bao giờ tính năm đấy, vừa phải là mày đánh tao này. Mày cướp đấy người ta. Mày đòi chơi hết. Kang pơđuaĭ, lăng hiư̆m Yuan anai ƀuh yơh. Anai kâo anai, ñu nao, ñu nao, ki kơdih anai, ñu cưỡng chế, ñu iâu ñu kơ động công an năm ñu nao anai. Anai, ñu nao hlâo, jah hlâo biă. Anŭn ta ană ƀôn sang ta dŭ ƀơi anai, ta lŭt lŏn ala. Rồi, ok luôn. Này, này con nói này, bây giờ mấy chú kêu nhà con lên làm việc xong, mỗi lần kêu bà Xuân lên làm việc không ai ra hết. Bà Xuân cướp đất của tôi. Thế bà Xuân lên cũng cướp. Mày đòi chơi hết bà Xuân. Thầy ơi, lại kêu người đó lên làm việc cũng không có nói gì hết á, không có nói gì hết. Không có bà Xuân. Nao pơ xã ñu dih ƀuh yơh. Không có bà Xuân này mà này, nó chịu tao không? Mày hẹn mấy giờ? Không có bà Xuân, không có bà Xuân. Ƀuh yơh, ƀuh yơh. Čah anai hră, anai hră photo yơh, ƀuh yơh. Yơh, anŭn ƀôn sang, lăng yơh, ană đe đe anai. Ok, bố mẹ này cũng ok, bố mẹ ok hết. Tao không nói là mày không liên quan. Bất cứ việc nào tao không lấy đất. Mày nói không? Mày nói không? Lăng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang Dega. Tơlơi hơdip ană čar kơmar grăp hrơi anăm yơh. Kơ tơlơi rŭng kơ lŏn ala, rŭng hmam dê, rŭng kơ đom mơnưh kơ ñu, rŭng kơ tơlơi lan ra jơlan rŏk mĕt wa. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla ta wơ̆t tŭ pơ Thái, wơ̆t tŭ pơ Mi, hơnai lĕ, ƀu kơdơ̆ng ôh. Tăp năng nao truh pơ Mi pơjing ƀơ̆ng hmâo prăk, pơit ngă sang čem kơ Yuan dơ̆ng. Anai ană ƀôn sang ta hao hao ôr hiư̆m pă lĕ. Ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆, ta anai mơ̆. Anŭn kơ tơlơi mơ̆ dah brơi video ta ih ƀuh kơ tơlơi anai ih ruă pran jua mơ̆. Hơnai ră mă lŏn kring Dak Lak, mơgi kơdih ră mă lŏn Gia Lai, mơ̆ng anai pơnăp tơ ră mă lŏn Phú Yên, Kon Tum, djŏp kring ană ƀôn sang ră mă jel lĕ. Pă jơlan ih nao, tơdah ih ƀu kơdơ̆ng ôh mơ̆ng anai mơ̆. Bơni ƀôn sang khăp ing mông anai, mơ̆ng jih mông tơlơi hơdlê, video dŏ dlông samơ̆ mơ̆ng jih tui anŭn mĕt wa, mơ̆ng jih mông dơ̆ng mơ̆ng dŏng đĭ, brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă tơlơi rŭng ană ƀôn sang Dega, hăng tŭk ană Yuan, mă lŏn ala mĕt wa. Bơni ƀôn sang.